Ɛ malä, malä, malä mi di̱i̱t yɛn liɛŋ kä diaal, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kä tha̱a̱ŋdun kɛɛl kä nɛy. An ci nɛy pin kä yɛ kä yɛn guamɛ, kä nɔŋ nɛy yɛ lɛr mi guamɛ ca lät ɛ dämandan kɛl. Ɛn dämandan ɛmɔ, jɛn cäŋ kɛ United States, a kɛ USA, ɛn dämandan ɛmɔ ca lät Turet Dikany. Ɛ ram kɛl mi ci gɔ̱a̱r, mi ci yɛn a thɔŋ ɛmɔ. A jɛn tëë ruac mi gɔaa mi ca lat ɛlɔ̱ŋ, a ruac ɛmɔ kɛn yɛn wä thi̱n, kiɛ kɛn kɔn, kɛn nɛy ni nɔŋ yɛ kɔ bia tekɛ liɛŋ thi̱n. A go̱n ɛ wä mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t mi tuɔɔk mi ben kɛ yɛn channel ɛmɛ. A go̱r ɔ di channel ɛmɛ di cɛ support kɛ ɛn video mi ci nɛ la rɛc. Di jɛ moc kɛ samänɛ, kɛ di jɛ moc kɛ yat, kɛ di jɛ lat. Kä di nyuak bä kɛ män kuth kɛ kɛn, kɛ di jɛ share. An kä di car wä di la piny dee gua̱a̱th mɔnɛ, mɛ guic ɛmɔ, dee rial kä kɛ yɛn channel ɛmɛ, kɛ gua̱a̱th lɛrɛ. An di car nɔmɔ di jɛ ba̱ny piny kɛ riɛt, kä comment section gua̱a̱th mɔnɛ. Mi jɛ ram kɛn buɔ̱n ɛmɛ kɛn ni guɔ̱ɔ̱r, go̱o̱r ɔ di buɔ̱n ɛmɔ bä di jɛ guɔ̱ɔ̱r, kɛ di jɛ subscribe. Kɛ di ɛn lɛr bi nɛ ŋun an di kulɛ tɛth lɔŋ kɛ bi jɛ bia jɛ kɛ nhiam. Ɛn nɔmɔ jɛn mɛn dee nɛ kam yɛ kɛ nhiam, ɔ di yɛn a liŋ. Mɛ rɔɔdɛ, ɛ ɣöö Ɛ ruac ɛ go̱o̱nɛ bi nɛ nɔŋ yɛ tɛmɛ, ɛ ruac mi bum mi ŋu lɔŋ kä go̱o̱r ɔ di yɛn a la lat ɛnɔŋ yɛn ɛ dee kɔn cieŋ kä USA. Kumɛ yɛn ɛn tɛmɛ kuäärɛ ci ben ɛn tɛmɛ, kuäär US ɛn te thi̱n ɛn tɛmɛ mɛn te rui̱ckä. A jɛn nɛ yɛn mɛn cɛ lat ɛn ɣöö locɛ nɛy diaal, locɛ kɛ rolikiɛn. Ɛ mi ji̱n te, mi ji̱ ram mi tekɛ warɛgak ti jiäk kä cieŋ kä US, ba yi̱ luɔc wecdun thilɛ ɣöö te ŋut. Mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ ca kɔn yɛn, ba ji̱ luɔc wecdun bänä, thilɛ mi lat kɛ thi̱n nɔmɔ. A ko̱r tuɔɔk ni wan tämɛ, wi̱i̱ da̱ŋ rɛw tin te kɔn thi̱n, South Sudan kɛnɛ Ethiopian, kɛ wi̱i̱ da̱ŋ rɛw ti ca lat ɛn tämɛ, kä wi̱i̱ tin kɔn in tuɔ̱ŋ ba Khartoum kɛ ɣöö bi jal kɛ bo̱o̱ kä USA. Ala travel ban ɛn pay, min pay lat. Duŋni ɣän ɛmɔ ka̱n ni thuk kɛ lätni ŋotdɛ te kɛn thi̱n. Duŋni ɣän mi bo̱o̱ kɛn lat go̱o̱rä yɛn ɛ diaŋ te kä US kɛ kɛn kɔr run ti bi kuäärä mi bi ruec kɛ tha̱ni. A go̱o̱rä bia ti̱i̱t mi di̱t bia ka̱n ɛlɔ̱ŋ mi guic ji̱ ti war ga̱ŋ ku kɛ diw. An priority dɛ lɔ̱ŋ kɛ gua̱th ɛn kɔn mi jal thi̱n, mɛni gua̱th ɛn kɔn mi di mi thi̱n. Kɛ ɣöö cɛ go̱o̱rä ni ɣöö bi rom kɛ na. Mi ji̱ ram mi la gɛr kɛ thurbil, go̱o̱rä thurbil bi jaa cuŋ gua̱a̱ gua̱a̱. Mi ca bi captain ɛ traffic. Kɛ ca bi moc kɛ warɛgak thi̱n. Drɔɔk ɛ ti ci dämanan kɛ lat kä go̱o̱rä bia kɛ la lat ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö dee yɛ lat kɛ kui̱dun, kui̱diɛn kɛ ɣöö bia rɔ̱dun tit. Kɛ ɣöö mi wä kɛn ci lɛ thi̱n. Ɛ jɛn ɣöö ba i̱ luɔc wä jɛ bi thi̱n mi ji̱ ran Ethiopia, ba i̱ luɔc kɛ Ethiopia. Mi ji̱ ran South Sudan, ba i̱ luɔc kɛ South Sudan. Kui̱ beth kä document kɔn jäl kä ji̱. Kɛ kui̱ yɛn nɔmɔ cua bɛl ji̱dun. Tom mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä ruac mi go̱o̱rä di yɛn la̱thi̱n kɛ ɣöö ɛn täämɛ ti yɛn gua̱a̱m mi kä tëëkɛ ti ŋuan ti lot yɛn kɛ nɛy kɔn ti kä Africa. Kui̱c ɛmɔ go̱o̱rä jɛn ɣöö mi guic yɛn ɣöö ti kɛ warɛgak ti jiäk kɛn ti kɛn gɔw. A go̱o̱rä bi jal pi kap cuɔ̱ŋ rɛy run da̱ŋ wan thi̱n. Amäni mi ci kuäärä mɛ cɛ la kɔn wä. Kɛ pi̱i̱ ɛmɔ bi nɛy video dämandan bi nɛy nöŋ yɛn täämɛ kä bia tekɛ liɛŋ thi̱n. An kɛ kɔrɛ yɔ. An dɔ̱ŋ dee nɛ min man dee nɛ thi̱n dee nɛ kulɔ mat thi̱n. A canɛ te kɛɛl. Liɛŋ a ruac a lat ɣä. Malɛ mi gɔaa ɛn gatdun ni Turet Dikany, nɛr yɛ lɔ̱ŋ yɛn ciɛ mari diaal a tekä United States ɛn guamɛ, amäni ciɛ mari diaal a tekä kä Europe, Canada, Australia, amäni wi̱i̱ Africa tɔ kɔn te yɛn thi̱n. Mɛ gua̱th diaal te yɛn thi̱n, gua̱th te bɛc bɛc a rut yɛn riɛk a di̱i̱t ci tuɔk dhɔran. Ruac a go̱rä dee lat a walɛ, ɛ ruac mi wä kä nɛ kɔn diaal te kä America guamɛ. A kuäärä te wi̱i̱ kuam ni Trump, cɛ bä raar kɛ warɛgak ɣöö, tëëkɛ wi̱i̱ ti cop ti jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ dhieec. Ti cɛ lar ɣöö wi̱i̱ tɔ̱ ci kɛn bi jal. Ci kɛn bi ben kä America, ba kɛ pi̱en visa ni. Wecdan ni South Sudan ɛ wec kɛl. Ca ro̱l buny ni Ethiopia ca mathin. Ca Uganda mathin. Kä ca wec ɛ cual i̱ Sudan ca mathin. Wi̱i̱ diaal ɛ tɔ̱ kɔn thi̱n. Mɛ dee cät kä kɔn, ba tok kɛ nɛy ti te kä America guamɛ. Mi ji̱n American citizen, dee ji̱ jiök ɣöö ti jalu. Mi ji̱n ram mi la wä dee wec, ŋäcni ɣöö ba ji̱ thiec ɛlɔ̱ŋ. Bi kɛn i̱ thiec ba ji̱ dɔp, mi tëëkɛ mi ca jɛ kɔɔru, ɛ wɛy mi dɔ̱ŋ dee kɛn i̱ jakä ci dee luny rɛy wec ɛmɛ. Tit jal ɛ dɔ̱ŋ di ɛ wä wi̱c thɔŋ mi ɛ jal mi di ɛ kap jɔk, dee yɛ kap jɔk. Kɛ run ŋuan ɛ ti ɛ banɛ te kɛɛl kɛ yɛn kuäär ɛmɛ bikɛ bɛc. Ŋa̱cɛ tha̱a̱ŋdun te yɛn kɛ gɔl wi̱ni tɔ̱tɔ̱ dɔ̱ŋ dee raan gɔl ɛ wä nööŋ, dee wä jiäk kɛ kɛ. Go̱rɛ jɛ bi nyuur kɛ ji̱ gɔal bi lat kɛ riɛk di̱t ɛmɛ bia wi̱dun car ɛ gɔaa. So bi jal bi ɛ tit. Mi ji̱ ram mi tekɛ green card ro̱o̱l ɛmɛ cu jiɛn. Mi wi̱i̱ wä jiɛn ɛ wi̱i̱ wi̱c kɛ green card ci bi luny jɔk. Ba i̱ piɛn ɣöö luny jɔk. Kä mi ti green card ti jal ɣöö gɔaa. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ jal kä tëëkɛ mi ba wä käp jɔɔdu bi kɛn i̱ yɛn kä ba i̱ luɔc jɔk. Ni ɛ gak gaak ni rɔ kɔn dee la na gak thi̱n nɛɛni rɔ kɔ kɛ. Mi tëëkɛ gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n ti jal. Cu ticket cu i̱ jek kɛ ɣöö mi wi̱i̱ ticket ɔ jek. Ŋal i̱ ɛ yuɔr piny ɛ kɛn kɛn jɔkdu kɛn kɛn ɛ gɔr. Ti̱ti̱ni kɛ ti bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ ti banɛ, ti bi ben nhiamdan kɔn nɛy ti te kä America guamɛ. Mɛ dɔ̱diɛn bi ku bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö kɔn ɛ kɛn kɔn nɛy ti rɔm ciɛ mani kɔn. Mi wëë ɣä tuɔɔk ɛ ɣöö ci kɛn lɛl ɛn ɛmɛ. Kɛ ɣöö kɛn kɛn ni thuk kɛɛliw. A jɛn ɣöö ci kɔn ciɛ mani kɔn bi jak yio̱w ba kap cuɔ̱ŋ. Bɛ cärä kɛ mëëdan ëë ca lat Sudan mëëdan. Sudan mëëdan ëë ca mɔ sanction. Kä ca mɔ travel ban ni ti ca yio̱w jek. So nɛmɛni go̱rɛ jɛ dee i̱ di rɔ naam mi ti kɛ gɔl rol ti̱ti̱ te ca lar Trump ɣöö ci kɛn mi bɛ rol mɛ ciɛ South Sudan kɛ Ethiopia, Uganda kɛ Sudan. Diri gɔl wä dee yɛ naam. Cäŋ naŋ ni jɛ wec mi dɔ̱diɛn mi diri mi kan lith ciɛ Kenya wec kɛl mi nhɔk kɛnɛ. Dee raan gaat kɛ naŋ thi̱n kɛ ɣöö bi kulɛ tɛm mi kämi kɛ ci kɛn bi li̱w kɛ buɔth. Nɔmɔ dee raan a ŋa̱l lɛl a kɛn kɛn lɛl, a kɛn kɛn nɛmɛ kɛn kɛn duɔ̱m ni kɛ. Ɛŋu mi ca South Sudan ca lath kä lith tuɔɔkɛ kɛ kua̱r. Ca pay tuɔɔk tuɔɔkɛ ni kɛ Obama mëëdan. Kua̱r dee wec thɔŋ mi la kɛn a jek ni ram mi moc kɛn a passport. America go̱rɛ gaŋ a dhɔrɛ kɛ ni dɔ kɔkiɛn la bä yɛ jalam ni la go̱rɛ bi kɛn wec bɛ yar guamɛ bikɛ wec bɛ bikɛ na bɛ näk. Kɛ liŋ li̱th tëëkɛ tɛr mi di̱i̱t kɛ jalap. Nɔmɔni ɛ kɛl. Ci kɛn a wä jek South Sudan mi ti kɛ yio̱w yäŋ bini ɛ yin China. Kiɛ ji̱n lɛt la kɛn diaal moc ɛ passport as long ti kɛ yio̱w. Nɔmɔ ci nɛy dee cɔal i̱ terrorist ni ci kɛn ɛ use ɣöö la kɛn ɛ bä kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ bikɛ naap ɛ moc riɛk kä America. Ɛ jɛn tuɔɔk kɛ nɔmɔ mɔ dɔ̱diɛn jiäk lɔcdiɛn kɛ kua̱r. Kɛ ɣöö kua̱r näk kɛn ciɛ näk kɛn citizen ni joc kɛn na i̱ yɔ ba refugee camp ni ba kɛ lɔ i̱ yiath piny ba America la naŋ yio̱w ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ jiök America nyuɔ̱ɔ̱rɛ lɛ̈ɛ̈l ɛ peace ci kɛn America ci kɛn ɛ liŋ. Tɔ̱tɔ̱ni ɛ kɛn tuɔɔk ɣöö ci America cɛ ŋua̱a̱ŋ. Cɛ ŋua̱a̱ŋ ɛ lar ɣöö nɛy diaal ti, nɛy ti rɛ yual South Sudan ba kɛ kap cuɔ̱ŋ. Gaat kɔn bä ro̱o̱l ɛmɛ, tëëkɛ gaat ti ci jiäk lat bä ti citizen ni cikɛ na naak nɛkɛ rɔɔdiɛn kɛn kärɔ̱. Community dan guamɛni thilɛ mi luäŋä. Cikɛ nuääri kärɔ̱ kɛn community South Sudan kɛɛliw 64 tribes te ci ben a ro̱o̱l ɛmɛ tekɛ kɛ ti ŋuan ti ci kɛn kɛ lat. So ti̱ti̱ kɛn go̱o̱rɛ dee nyuak kɛ yɛ ɣöö jal, canɛ yɛ ti̱i̱t a gɔaa. Ni kuën diaal a lät kɔn kɛ tämɛ go̱o̱rɛ kɛ banɛ kɛ diɛl guɛc. Kɛ ɣöö kɛn gua̱th a go̱o̱r kɛn ɛ bi kɛn a wä kap thi̱n ba ji̱ wä thiec. Ɣöö ji̱n mi ti kɛ warɛgakni kiɛ thil ji̱ warɛgakni. Mi ji̱ ram mi ci pay ben ɛ ji̱n jal mi pay ben kä America. Ci ben kɛ wrong time. Bɛ go̱o̱ri bi rɔ ti̱i̱t a gɔaa, bi nyuur päl rɔ piny kä bi la̱t ni ti gɔw. Kɛ ɣöö ca i̱ bi luɔc jɔk. Ti̱ti̱ kɛn go̱o̱rä dee nyuak kɛ yɛ ɣöö canɛ jal canɛ jɛ ti̱i̱t. Raan ci rɔ pur ɣöö jiɛn ɛ wek kä Africa ɛ kɛn ɛ jal ɔ kɔn guic ɛ gɔaa kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci bi luny jɔk. Kɛn tɔ̱tɔ̱ni go̱o̱rä dee nyuak kɛ yɛ, bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. An ce̱tkɛ mi ci kɔn a liŋ a thok dämandan, an cakɛ lɔc ki yɛ kuɛm piny kɛ guäthkiɛn, kɛn tin bi tuɔɔk. A yɛn i̱ diaal in ciɛŋ a ro̱l mi yɛn diaal, a go̱r a bia lat mi di̱t bia ka̱n kɛ bia tin mi di̱t bia ka̱n. Kɔn ɛmɔ ɛ kui̱dun. Bia jal mi jal kɛ yɛ bia cu thiec ce̱tkɛ tha̱a̱ŋ ca lat kɛ jɛ. A mi jɛ raan, bi raan a ŋa̱c ɛn ɣöö warɛgakni kä gɔkä, kä kɔrä gɔaa. An thilɛ mi ba jek kä mi cɛ dui̱r kä America. Kɛ pek kɛn kɛ kɛl kärɔ̱ mi ca jek ɣöö ci dui̱r. Ba yi̱k Deport thilɛ mi lat kɛ kɛ yɛ. Ɛ kɛn ɛ go̱r nɛ ɛ di yɛn kä liŋ kɛ tɔ̱tɔ̱ a bia kɛ cu la lat. Ɛ ce̱tkɛ tha̱a̱ŋ ciakɛ liŋ kɛ jɛ ci la yɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱dun kɛɛl kɛ nɛy. Bia tɛth mal.